Assalamualaikum bro maya ngasigi update macha macha khartang puragi lakchari ngasigi oina ahan bada mafam khuding da flood ising chawba asina maram oiragi yam sathina siba sokpa apul bere mili singam gi sigi week sida mili singi mathakta siba gi pawni ahan bada Sri Lanka da mi sahumga yankhai ga manga asiba adredi missing orsina bu mi sahumga humfuga taruk asi missing ni Sri Lanka da adredi Indonesia danabu mi samnga ga ani asiba mi samnga ga nipalam nabu phangdaba asib de phangdaba asim lekhira asum tawdna Thailand da su madredi Malaysia da su asine singba mayamamni ising si chawbna maram oiraga hoji Asia da hoji oiru phifam si yam sathi ba habdu tare Indonesia Malaysia Thailand asine sing makhaida asima lekhira dui number danabu Iran si pura Iran ga amasung Israel ga manung da lan se kamatam oigini sigi phifam dani Iran gi sumagi navy na chingba adredi missile na chingba magi air defense na chingba Iran su pura ready dani hojik se lan gi pura phifam dani yam kanna ekhoi gi nainari aba ekhoi gi statement se matang pi na dana Iran namak pirakani Israel namak pirakani Iran na hamesha hari sinabu karigumba lan dana phau mohim mathakta lan si taruk pataragadi Israel ga yamna natija thini sin yamna natija faruchini adugi yamna sathina thina halgani sin Iran gi navy de chingna loina ready ni hojik nungai to pau haibu Gaza da tunnel manungda Rafah da amasung South Gaza da phasi dana lairiba hojik ki lanmi makhai asida Hamas ki makok chingaba miyoyam khaki masani pa fawba said oibagi pawni nasi ayukta mi mari amsu tunnel dagi thokain tabu kanda IDF ki taraf dagi kaplega hatpagi said thokpagi pawam lai apul bada hojik IDF ki taraf tai hari sinabu mi nifu lanmi nifu makoina said tokhibi wani aduga lanmi phasi dana lai haipse Hamas ki taraf tagi sahai makoi gi leader ki taraf tagi su makok chingba ki taraf tagi su lauthorok pa yawi ko lanmi tunnel manung da hojik tunnel gi operation am tawri aba IDF ki taraf tagi tunnel manung da phasi dana lai makai se yam kanna pe sarbudi mamang dagi pirimni ceasefire tawbiram makai na makai chu thokpa gi lambi am ta phatpi waina phatre hojik thoglak pada kap thilba adredi hojik mohoi gi taraf tagi dabi tawdna har sinabu mi nifu lanmi nifu makoina said to thokpai wani ko adu ceasefire se adum mingi ceasefire ni ceasefire aiba karimta leite Gaza da ceasefire aiba karimta leite makoina kapade ceasefire leite eikoina Hamas ki Gaza ki taraf tagi Filistini ki taraf tagi nongmai kaple gani ceasefire kairi se makoi ki taraf tagi kap thil bisri ceasefire kaide adu hojik ni Gaza manung dasi yam sathina hojik tunnel manung chida lai mi chani rom ni phase dun lai dise ahan bahara mi se asida hojik Israel ki taraf te dabi taw dana sino mi nifu makoina sai taw thok le chini na se yuk sumi mari ma thoklak pada asai mafom de thoklak pada kap imne chini asigumo paw su yam nungai to paw ni Gaza gi do Gaza da hojik su chaningai thakningai su watli loina watlim ni Gaza da adum mingi ceasefire ni taw me kanam ta ngang manate mai magi loina thabak ta masgul ne hojik asini nasigi update haibu nungai to paw si harega lojira ngasigi assalamu alaikum